drôle de loustique. Donc moi je ne vais pas m'ennuyer, hein. D'habitude dans les salons, dire à côté des romanciers précieux, auteurs, mais avec lui, je ne vais pas m'ennuyer, je vais passer, je crois, un bon salon. Et puis, s'il écrit comme il s'habille, ça peut être drôle. Alors voyons, ce roman, qu'est-ce que c'est ce roman? Les extravagances du sablier. Oh ben super, j'ai affaire à un extravagant, un extraverti, peut-être même un extraterrestre. Alors, sa poésie, traquenard, ben, ça n'inspire pas une romance à Venise, hein, traquenard. Alors voyons, là, je vous connais une poésie écrite sur le coin d'un comptoir, un soir de déprime. C'est ton ça. Mais non, c'est pas possible. Aux sculpteurs et aux peintres, poètes, musiciens, face à ces créateurs, tu te crois au-dessus, mais sans eux, sans leur art, pauvre homme, tu n'es rien. Lors de ton dernier souffle, le soir enfin venu, au milieu de ta soie, tes richesses, tes biens, tu partiras, pauvre homme, démasqué, dépourvu, sans culture et sans art, tu n'emmèneras rien. Alors, les poches vides et le ventre bien creux, peintres, sculpteurs, poètes, musiciens, que vivent vos talents pour les hommes, les dieux. Sans culture et sans art, l'humanité n'est rien. Ce couple d'anciens commerçants, à l'aube de leurs 80 ans, n'avaient pas d'autres ambitions que celle d'exploiter leur maison. Pour attirer des vacanciers, ils crurent bon sacrifier du foyer l'étage entier, se contentant d'être à plein pied. Tiens, voilà que ça recommence. T'entends, maman? C'est lui qui reste. À force de calculer leur vie sur toutes sortes d'économies, au sommet de leur pingrerie, ils négligèrent la literie. Sous le poids des ébats fougueux, le lit au ressort bien trop vieux transforma la pièce à dormir en véritable champ de tir. Tiens, voilà que ça recommence. T'entends, maman? C'est lui qui reste. Des poèmes érotiques, qui vendaient sous le manteau, pour se faire un peu d'argent à l'époque. Mais depuis, les tabous sont tombés. Ni lui ni vous feriez recette. Le féminin secret en fait partie. Sacré ou Sacré, sacré. Le féminin sacré en fait partie. Ceci dit, dans le crépitement de l'âtre qui s'enflamme, comme ces voiles blancs qui s'en vont consumer, mes souvenirs se mêlent à la danse des flammes. Mes souvenirs s'en mêlent et s'en vont en fumée. Dans le crépitement de l'âtre qui s'enflamme, une image pourtant ne se consume pas. Elle est restée en moi, l'image d'une femme qui a marqué mon cœur des traces de ses pas. Dans le crépitement de la ville, détresse, quand je rentrais le soir, mes livres sous le bras, un petit bruit de rien m'inspirait la tendresse. Ce n'était vraiment rien que le bruit de ses pas. Dans le crépitement de la sombre ruelle, elle attendait sûrement quelqu'un qui venait pas. Moi, j'étais bien content, je me sentais près d'elle. Par un soir d'ouragan, ma porte s'est brisée. Par un soir d'ouragan, j'ai découvert la vie. J'aurais dû, ce soir-là, voir en elle que la femme. J'aurais dû, ce soir-là, comprendre son métier. Dans le crépitement de l'âtre qui s'enflamme, je n'aurai pas ce soir de regrets à brûler. Je suis le bruit qui court de Paris en Provence. Dans la haine et l'amour, je puise mon essence. Je suis le bruit présent, surtout dans les villages. Je suis à la naissance de tous les commérages. Voilà. Je suis le bruit à tort
Mais j'ai toujours raison. Je suis le bruit qui dort dans chaque petit conte. Je suis le bruit troqué par bon nombre de gens. Ah, je suis le bruit caché surtout par de l'argent. Et si tous les imbéciles pétaient en s'endormant, on trouverait les villes changées d'emplacement. Si tous les imbéciles recherchent des couillons, c'est pour combler le vide dans leurs pantalons. Si tous les imbéciles ont autant de succès, c'est qu'ils sont très utiles à la méchanceté. Je suis le bruit qui dit que la méchanceté est bien la réussite de tous les ratés. Ah, je suis le bruit qui a tort. Mais comme dit Pépé, l'opinion est plus forte que la vérité. Mon maître, mon guide, mon bienveillant ami, cet homme à cheval qui m'a toujours conduit, un jour m'a transporté dans une cage en fer. Voyage sans retour. Je reste un animal docile et sans haine que l'on voudrait forcer à rentrer dans l'arène. Aveuglé, mutilé, affaibli, moitié mort, je dois tenir le coup face au toréador. Il peut bomber le torse. Il n'y a pas danger, briller dans son costume, en ce show arrangé. Olé, olé, clament les aficionados. Puissiez-vous pardonner, Santa Madre de Dios. La nuque transpercée par des grands coups de pique, vidée de son sang au centre de ce cirque, le dos meurtri par une pluie de banderilles, le taureau crie et pleure de Nîmes à Séville. Matador, triomphant, poursuit la mascarade. Il n'est pas encore temps de planter les stockades. Olé, olé, clament les aficionados. Puissiez-vous pardonner, Santa Madre de Dios. Non, ce n'est pas un film tourné un jour d'été où tous les figurants se seraient rassemblés, mais une tuerie festive du nom de corrida. Et comme un carnaval, ce déloyal combat au patrimoine culturel de l'humanité peut être encore inscrit en toute impunité. Avions-nous des raisons d'invoquer la culture, d'ajouter au grand art celui de la torture? C'est une vague bleue venue je ne sais d'où qui soudain m'envahit et me figea debout. Puis, immédiatement, nos mains se sont aimées. Sa bouche m'expliquait, mais ses yeux me parlaient. Ces mots disparaissaient dans une folle danse, et j'entendais crier nos moments de silence. Envahi, percuté par cette vague bleue, je me suis échoué tout au fond de ses yeux. Elle m'a ouvert son cœur. J'ai su que j'existais. On devient immortel quand on se sent aimé. Elle chante pour moi. Parfois, elle m'inonde de sa source d'amour intarissable. Puis, elle dit « Seul l'amour que l'on donne ne s'épuise jamais, car il se multiplie. » Elle est sûrement venue d'une autre galaxie. Elle affronte ses peurs quand les autres s'enfuient. Pour trouver la lumière quand son ciel est trop bas, elle combat ses fantômes et gagne quelquefois. Elle transporte avec elle bien de lourds souvenirs. Malgré ses clairs matins qui tardent à venir, elle est la vague bleue qui n'a pas renoncé à croire que l'amour un jour lui sourirait. Elle chante pour moi. Parfois, elle m'inonde de sa source d'amour intarissable, puis elle dit « Seul
Seul l'amour que l'on donne ne s'épuise jamais, car il se multiplie. D'une vie suspendue par des bouts de ficelle, j'avance dans l'espoir d'un rivage inconnu, où l'on trouve l'amour qui fait pousser des ailes, uniquement à ceux qui un jour y ont cru. Envahi par le feu d'une chanson trop belle, être le seul au monde à l'avoir entendue, puis se laisser mourir dans les yeux de sa belle pour revivre, innocent, dans son corps étendu. Il existe sûrement des choses immortelles que l'on ne peut toucher, que l'on n'a jamais vues. Et puis soudain, à l'horizon, une splendide sirène. Ta sensualité à fleur de peau. Fleur de peau, ça me parle ça, fleur de peau. Ah ben oui, c'est le titre de ton recueil. Ah ben moi je l'aurais appelé Chair de poule. Oh ben ça va, je déconne. Oh, tu l'as bien trouvé, fleur de peau, c'est top, c'est vendeur. Ouais, ben, bon, écoute, et toi, tu m'as parlé d'une deuxième nouveauté. Où elle est cette deuxième nouveauté? Eh bien écoute, c'est le moment idéal puisqu'on va continuer à nager dans le paisible avec un poème dédié aux femmes. Devant votre miroir, ajustant votre phare, vous vous donnez du mal pour obtenir un quart, quand des yeux égarés ne verront que vos fesses, je baiserai vos mains, admirable princesse. Je suis Arsène Lupin des dessous féminins. J'ai tous les tours de main pour libérer vos seins. J'ai les combinaisons de tous vos beaux jupons. Ni ange ni démon, je suis un doux fripon. Au bout de l'effeuillage, nudité mise à jour, j'ai toujours mon jojo au saveur de l'amour qui pourra faire sauter dans notre corps à corps le dernier coffre-fort cachant votre trésor. Dans tous les coins du monde, jusque dessous les draps, dans toutes les positions d'un vrai Kamasutra, nous irons visiter les voies du 7e ciel, voyage délicieux vers plusieurs lunes de miel. Je suis Arsène Lupin, des dessous féminins. J'ai tous les tours de main pour libérer vos seins. J'ai les combinaisons de tous vos beaux jupons, ni ange ni démon. Je suis un doux fripon. En écoutant les vagues qui conduisent mes pas, ressentir la lumière, cette immense chaleur qui me brûle la peau et que je ne vois pas. J'aime penser qu'un jour, ou peut-être une nuit, échouera sur la plage la lumière d'amour, faite de vibrations, de chaleur et de vie. Je saurai, sans la voir, que c'est enfin mon tour. Je ne veux pas savoir ce que belle veut dire, car j'ai trop entendu ces hommes larmoyants. Moi, j'ai bien d'autres sens pour prévoir l'avenir, qui me rendent plus forte que tous les clairvoyants. Je ne saurai jamais ce que couleur veut dire. On est tous prisonniers de nos sombres nuits blanches. Mais quand les vibrations de l'amour nous délivrent, alors la vie devient une éternelle danse. Tords-lui le quoi ta poésie? Oui, tords-lui plus fort. Encore, oui, oui, pour qu'elle te crache ses alexandrins. Attends, fais-lui des yeux doux. Les yeux doux de Maxou, voilà. Ouais, aime-la. Laisse-lui dire sa folie.